Video 7 along arnikang samambirta thanbang samibrismai disopi non-birta athepi pen arjitha. KATSSA Lapen Revenue Circle Pli Difuselonizan Puloni Tongka Circle Officer AROSO Mondol SK Asai Khidoan ta aronre pen bang khaya phan longli pataka selampi Lapen Tangka joine karbiang long alongli pherangke jorkang hukapawai wadat ingtonang popusi Kedam tangar ni pen ta sudak pen chuni ripon bomlo Lapen non-tribal atuma phanjong se aronavi pulote trading license ta taxation department mate KATSSA atu bangaso wo ika khaya phan ki pikang hu intonon pusi tok jirpen kachuningri alo sodak pen bachini pon Lasonsi Tribal Bill and Block 6 Schedule Mini Constitutions of India ke tok dak ke doko kaphi ladak non-tribal atuma phan longle phelanga chapa hempu longjia jakong avi Non-tribal atum longli patta piun e ketok dada phi KATSSA ke jo officers laban political leader chilang chei klingsi aronavi pinseta Keche ge beya khai Bihari Bengali Marwari khaya phan trading license longli philang patta jakong pipon de labang so ron ajakong ke thupon plot ajok karbia khai akisum chitong nanglo longri longpat longli philang cherai kom thip nang jipusi doan karbi khaya phan thurpak pen mithanga longli cherai kom lona News Text Report B News 7 Non-birta tonpen arjitha. Kedam tangan ingkan lo dam tangan ingkan pen labang so longle phelang la pen trading license la pen money lender puthak ni tu misia kemang dulu ba council long itu memorandum pitang dulu la si alang le mo head jong alang le kipu ki jong dam la hello party a president pulo rulen killing than ki pila ke ha election MP election aprang kopi posa lang le phan ke pi pu memen ratum chingi data la bang so ki pinang ko lo pu lo MP election aprang si ki policy yong sinang tum a government MP yong si election na tum high to that liputang te je karbiang long rat aphan je longle apata kidu kilak long arlok ke do tum phan la pen ekdom main abang ke je border ke do karbi tum phan it don pen e pak ake joy pen council atum longle pata pinangji itu make mang pen atum hake pachinia dulu CM hey phan sitame council CM hey phan tami tum ke panong dulu la pen party atum phan sitame nilitum ke pitang dulu la si hala so hot je BJP Karbi Anglong BJP kachari bom president hey bang chichano jongsi non iphong MP election tame ni tum BJP tum si high debt leputang te jenili Karbi Anglong BJP president pen masih ni sitin nang si endun lo pu nang chingwai dun pe melo ama sahala solam chaga bangke jenili tum government le council do to fit MP ta high fit leputang te je Karbi Anglong arada phan ni tum lanang le tum akemang lada points of demand nang le tum je ki idon pen ipak aputaron nang ji pu bangke ni litum deng pon fit pu pusa solam chak nang pidun lo ama sinon ta isi bangke non hejong ni thonga prang council pen isi pang dak lo je rat atuma phan Karbi Anglong arat tum phan non lako anon ne ako patta bang ako pithu po alam lo lasi patta ki PG rat atum phan ki jo pen pipo po alam thelang tung pang dak tame ili tum la bangke ning the dun lo chi hok dun lo churo lo idon pen ipak atuma Karbi dum han pota pipo puta ni tum chi hok dun lo ba chi kroi dun lo alang dum han churo nai la puson ye the to ma son si ki pupu mo hada ke la ma su hi ke la nge ni tum mati a form ne ron data are nang tum pilong ne ta form da pipe dat nai party along ron ri party atung le la ke claim nai gali department do tang de lo ke nang tum si ruling goblo si tame ruling goblo si tame kisuman do ratun tanang lang dun do dak do cipinda ino je ni tum BJP government masih pota ke pipo cikroy der lo pu rat phan ni tum dang buji lo mati ni tum da retain mati rat tum ta tami na tum thura amra party meeting along ke hai ron nang ni isi launch na isi na tum pandang na je BJP sarkar pen lason scheme wan lo BJP sarkar pen lason people lason pen ni tum nang claim people nang tum la bang pandang lo ke claim ke officer a department tum do department si chi ordering lagi lasini li tum pini nang le tum media thengnu pen KATSSA hampang song tum ke chingrum pen je Karbi Anglong rat phan isi chirok tok ba kapachini kang tung pen rada tung isi pet dunang po ratum pen akimang bang ke longle phelang methang bhiti bang non chirai dunang po kali lipute la non
Ake joy pen pota ke piji puke nangli long le nili long le nangli bhiti long ke hala arlenge thea purial to amen sinang do eji ho fiske apir thebe masila tum chirai deji lasi rada tum chirok to kinang sot ini tum media korti tum rada phan ho pet nang le tum rad long ta sun pen ka pachi ni nang yi bangke apor ar ni akinang sot lo kali le pote le tum long le phelang ke NG sita kon ke kali non ke company an piet ko ansi ke dolang ma aku non kala so aki joy pengi pija portalo ngalang ingdo konan ne akhan konan ne amia konan ne biharia tumsi nang ong pola ke mulangot non na me ratun thur pak na po yone sini tum council pen je aki joy pipo pola ke alang tum apap ke cham hanchot nili tum ke jong abangke isi lang tum officer tum kini bangke sa nom sa teng kan sa tum claim piminangi parti along ke pangdangon ni tum BJP parti pen penepu eta me ada ke rong grupulo dang te nili tum ke matha ke thek dam lo ma ke isi vel ke dogali mane congress mane BJP mane CPML mane SCC ntado ta ha BJP meeting ong se former te hada ke non silong chop ko mati nili tum bang ke kachuningri bang ke jat a government le bangon sitame long le phelang ke pi bang pachitang nangji lada ke parti alam wan vede nai parti isu wanri athe ke longri pinak Khe kivir longle le kivir te tum khe kivir mane longle kivir longle le na kom le tum khe na kom le bam sinang do thipuke la posi ni tum ka phere dam pen pini rad phan ke than kang tum nang le tum phan nang ke chuhana tum na chuningri pen rad phan bang solam pachit tak sinang la pen rad tum isi thur pak pen ke klem sinang polam ban si pini tum la longle phelang ahin pota ke pi ahon bang ke jitu non ke dam bom pipo aki joy pen pipo po council pi bang ke nitum ta chidon lo boy pi sitame non tribal atom phan ke alang tuma jong se aron ave pute dak bang ke pipon pe det nangji po bang sini tum bang ke isu pon pe det nangji inuta men klang pe det nai penako la non ke pian sitame apota tok te apran la tum karbeng long lo na tum media tum dam si media theng no la tum lagi sila tum pipo matidi lagi siya men atum clearly pen karbi kaliden makalang malap so amen ang atum hang su humri silok at council pen bang so bangke jenon pota ahok pet isu po approve po la so list bang nang tum rat han pachitang nai council pen kali le pote la son hai he pote la ke ahok pelo la ke la long le joy pen hala parok atum phan jitu parti amen pen parok ahon han kerong edja bidi bang sidak dokolo apo sila bang so bangke nili tum kemang bangke salkul prilong sita me menalis bang heng nai notice pinai chok kita me rat gambora atum labang so gambora hang arju nai nangrong amunit loma kalima la ana pc je council tumta approve nai late gambora hant aman peng pinai rong rug gambora tum do ke apo se gambora manta se amana peng ke pipen lake pangthet pemi bang se pota bang pinai lapen Karbiang long tax station na department ton setame silang pe menangji nitum lanon council ni nitum tame KATSSA amphang thong pen humri po dak jitu karbar ke claim labang so goreng war sai ka ve pen ke claim ya tum anda pe claim nang bonta aron teng pe le pe claim long nai pu bangsi nili tumang ke pu oposi non labang so amenalis ke do tuman an bang ke jitu documents valid documents joma ve ma council tum people lo lang ding ke mante dokumen ave penta me latum ka chikluan wang dong latum phan pine pen ke pala pen dong pe claim long bom la malapo anajur ke di mang hu me lapo si non ke dong latum ili tum rat atum tala pen song atum tala pen media korte injir tum tame ka chirok tok apor bi nong lo apor si nong ke ka chingkin lo apo si ili tum arona teng pen jong si duko pote council tum ka cari polling lo rat tum si pe themati pini nang li pen li jong si vode pak pidun de pote hayi malatum pini haidet polang atum ekdom munir phan inkire munir phan lang plot ningkana lo latum munir phan lang plot unji arni si ke rada lo apalang tum chuning riwang nai mati la si li tum hetame aron pen ke li tum ta chuning ri nai aron pe la tum ha chordom nai aron pe lang tum handa chidan hai nai posi pini ni tum KATSSA tum bang ke si ining da ki pung lo abatai la so long le phelang ajoi ni parok tum pen ereng ke sunang i hu ke sunang terak nang bang se kang cek bang se ki turi ke sak anda kun mono bang solong le phelang ke chiron ji hota ako hal tum hansi avar sai sini tum theng long la si
alang tum pipeda teme ong cholo tame pidak da pola mang sini tum mangke sudak pen tame nili tum mangke non pen tame alang tum phan mangke isi ka chuning rimek pen mo ko pine ang deng se tame nili tum ta labang so long le phelang me thang det long riposi ni tum pran mui se tame ni tum karyak ji phan tame ining ge hang do laposi pini nang le tum ang no la ba hai alam tame tum rata phan se tame ka pachita kang tunga bange ta